Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La hawla wa la quwata illa billah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ila jami'il awliya wal ulama'il amilin wal qurra'il mukhlisin wa immatil hadithi wal mufassirin wal fuqaha wal usuliyin wa khususan ila ruhi muallifi hadzal kitab Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti wal Imam Jalaluddin Al-Mahalli wa nafa'ana Allahu bihima wa bi'ulumihima wa a'ada alaina min barakatihima wa anwarihima wa asrarihima fid dini wad dunya wal akhirah. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-Imran ayat 81. Qala Allah Ta'ala wa idh akhadha Allahu mitsaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum minas syahidin. Wadhkur lan ilinga sapa sira id akhadallah ay hina akhadallah ing dalem nalikane lama yekti utawi perkara lama yakti utawi perkara bi fathil lami utawi lafal lama diwaca kelawan fathah lame lil ibtidai krana dadi kawitan wa tauqidi maknal qasami lan krana nguwatake maknane sumpah alladzi fi akhdhil misaki alladzi ya perkara fi akhdhil misaki kang tetep ing dalem ngalap janji wa kasriha lan diwaca kelawan kasrai lam lima ataitukum muta'alliqun iku ya gumantung bi akhadha kelawan lafal akhadha wa malan utawi lafal ma iku mausulatun ma mausulah alal wajhaini ing atase wajah loro ay alladzi tegese perkara ataitu kang wis paring sapa ingsun kum ing sira kabeh iyahu marang alladzi wa fi qiraatin lan niku tetep ing dalem siji qiraat atainakum utahe lafal atainakum
nyatane ming kitabin saking kitab, wa hikmatin lan hikmah kenabian, wa hikmatin lan nubuwah utawa sifat kenabian. Tsumma jaa monggo nuli teka kum ing sira kabeh sapa rasulun seorang rasul, musaddiqun kang benerake lima marang kitab, ma'akum kang tetep sertane sira kabeh, minal kitab nyatane saking kitab, wal hikmati lan hikmah kenabian. Wa huwa utawi rasulun musaddiq niku, wa huwa utawi rasulun musaddiqun iku Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La tu'minunna niki jawabe kosam ning gone ngarep, wa id akhadallahu mitsaqan nabiyyin lama ataitukum la tu'minunna monggo yekti padha iman sira kabeh, la tu'minunna monggo yekti padha iman sira kabeh bihi kelawan rasulun, wala tangsuruna lan yekti bakal nulungi temenan sira kabeh hu ing rasul. Jawabul qasami utalafal la tu'minunna bihi wala tangsurunna iku dadi jawabe qasam, sumpah. In adraktumu lamun padha nemokake sira kabeh, in adraktumu lamun padha nemu utawa menangi sira kabeh hu ing rasulun musaddiqun, wa umamuhum lan utawi pira-pira umate, wa umamuhum lan utawi pira-pira umate nabiyin, wa umamuhum utawi pira-pira umate nabiyin iku tabaun kang padha anut lahum marang nabiyin fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono la tu'minun nabihi wala tangsurunna, fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono la tu'minun nabihi wala tangsurunna, utawa nek dimaknani Jawa ya fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono iman lan nulungi marang nabi utawa rasul. Qala dawu sapa Allah taala lahum marang nabiyin, a aqrartum ana ta padha ngakoni sira kabeh bidzalika kelawan mengkono-mengkono mitsaq, wa akhadtum lan ngalap sapa sira kabeh, qabiltum tegese nrimo sira kabeh, ala dzalikum ing atase mengkono-mengkono iman lan nulungi, ala dzalikum ing atase mengkono-mengkono iman lan nulungi, isri ing janji ingsun, ahdi tegese ing janji ingsun. Qalu mongko padha ngucap sapa annabiyin, aqrarna ngakoni sapa ingsun, kala mongko dawuh sapa Allah, fashhadu mongko padha nyeksenana sapa sira kabeh, ala anfusikum ing atase awak dhewe ira kabeh, wa atba'ikum lan pira-pira wong kang anut sira kabeh, bidzalika kelawan mengkono-mengkono aqrarna, bidzalika kelawan mengkono-mengkono aqrarna, wa ana lan utawi ingsun ma'akum sertane sira kabeh iku minasyahidina setengah saking pira-pira kang padha nekseni, alaikum ing atase sira kabeh, wa alaihim lan ing atase, wa alaihim lan ing atase atba'ikum ya, alaikum ing atase sira kabeh, wa alaihim lan ing atase atba'ikum. Ayat ini menunjukkan bahwa
akan hadirnya Kanjeng Nabi itu bahkan tidak hanya dijanjikan kepada Nabi Musa dan Nabi Isa saja, tetapi bahkan kepada seluruh nabi. Ini kehebatannya Nabi Muhammad dan kemuliaannya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Semua nabi yang diutus oleh Allah ke dunia ini, bahkan nabi-nabi yang diberikan kitab suci kepada mereka, semuanya dijanji oleh Allah. Ya. Dijanji artinya apa? Nek awakmu mengko, gampangane coro bahasa bebasnya itu, sekarang kamu saya angkat jadi rasul dan kamu saya beri kitab suci. Tetapi nanti kalau datang utusan seorang rasul yang akan memberikan atau membenarkan ajaran-ajaran sebelumnya atau ajaran yang ada pada dirimu, maka mestinya kamu semua para nabi harus beriman kepada rasul yang akan datang itu, dan kamu harus menolongnya. Lalu Allah katakan, qala aqrartum, apakah kamu mau menerima ini, janji ini? Meskipun awakmu dadi nabi, tapi engkau nek suatu saat nabi akhir zaman itu kamu menangi, kamu harus iman dan kamu harus menolong dia. Para nabi itu ketika ditanya seperti itu, sanggup enggak tak angkat jadi nabi, tapi nanti kalau datang nabi akhir zaman, kamu kalau menangi ya kudu iman marang Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka mereka mengatakan qalu aqrarna. Ditanya oleh Allah, aqrartum wa akhadtum ala dzalikum isri, apakah kamu mau mengakui perjanjian ini? Maka para nabi mengatakan aqrarna, nggih kula sanggup. Suatu saat mangkeh kok hadir nabi akhir zaman, kula kok menangi, kula nggih nderek syariate nabi akhir zaman. Betapa luhurnya nabi kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kedudukannya mengungguli semua nabi-nabi sebelumnya. Bahkan besok ketika Nabi Isa turun kembali ke bumi, ya, menjelang hari kiamat, Nabi Isa akan turun lagi ke bumi. Nabi Isa yang turun ke bumi menjelang hari kiamat itu, beliau tidak merusak gereja-gereja yang ada di dunia ini yang merupakan kekeliruan orang-orang Nasrani yang menuhankan Nabi Isa. Nah, ini menunjukkan, ayat ini menunjukkan salah satu dari khosais atau keistimewaan atau kemuliaan daripada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di atas nabi-nabi yang lain. Ya. Datangnya memang yang terakhir, tetapi kedudukan beliau mengatasi semua nabi-nabi yang datang sebelumnya. Sapa wae nabi sing ana kok menangi Nabi Muhammad, wajib mengikuti Nabi Muhammad, termasuk sak umatnya. Umatnya Nabi Musa kok ketemu Kanjeng Nabi Muhammad, andaikan Nabi Musa masih hidup, Nabi Musa wajib ikut Kanjeng Nabi Muhammad, apalagi para pengikutnya. Ya. Maka di sini dikatakan la tu'minun nabi wa la tansurunna in adraktumuhu wa umamuhum tabaun lahum.
umatnya para nabi itu juga ngikuti para nabi itu dalam hal apa? Dalam hal beriman dan menolong hadirnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman tawalla ba'da dzalika faulaika humul fasiqun. Faman monggo ta sapane wong ku tawalla mengo sapa man, a'radha tegese mengo sapa man, ba'da dzalika ing dalem sause mengkono-mengkono janji, ba'da dzalikal mitsaqi ing dalem sause mengkono-mengkono janji, wa ulaika mongko utawi mengkono-mengkono man tawalla hum ya ulaik iku alfasikuna pira-pira wong sing fasik, wong belanjani janji apapun maka masuk golongan orang fasik. Makanya kalau berjanji jangan sampai mengkhianati. Wong fasik niku napa akibatnya? Wong fasik itu kalau di dalam fikih maka kesaksiannya sudah tidak bisa dipakai. Wong fasik niku dadi saksi apa wae wis ora kena, dadi saksi pernikahan ora kena, dadi saksi ning pengadilan ora kena, dadi saksi perkara-perkara apapun ndak boleh. Ini kalau diterapkan betul-betul, ya makanya orang itu tidak bisa menjadi saksi dalam banyak hal. Wong saiki niki trennya mengangkat saksi untuk suatu peristiwa pernikahan misalkan, bukan mencari orang-orang yang soleh, tapi pokoknya saksi niku sing paling top niku pejabat. Padahal umpamane ada oknum pejabat yang pejabatnya itu korupsi, wong korupsi kon dadi saksi, wong ora tahu mikir marang rakyate kok dijadikan saksi. Lah wong niki mergo napa sih? Wong niku mung kepingin wah nek sing nyekseni niku wong kae pejabat iku ketoke keren. Padahal mestinya orang yang dijadikan saksi itu bukan orang-orang yang fasik. Fasik itu dalam istilah agama maknanya orangnya beriman tetapi ahli melakukan dosa, itu namanya orang fasik. Nah, maka ya sebaiknya justru jangan menjadikan seorang fasik itu orang yang menjadi saksi, kurang berkah. Afa ghayra dinillahi yabghuna wa lahu aslama man fis samawati wal ardi taw'an wa karhan wa ilaihi yurja'un. Afa ghayra dinillahi ana toh ing liyane agamane Allah ya buhuna padha nyupres sapa man, ya buhuna padha nyukres sapa man bil ya talafal ya buhuna diwaca nganggo ya buhuna ai al mutawalluna tegese pira-pira wong kang mengo, watta ilan diwaca kelawan tabghuna tegese maknane nyupreh sapa sira kabeh. Walahulan niku tetep kedue Allah aslama, walahulan tetep kedue Allah utawa walahulan marang Allah aslama pasrah
aslama pasrah, ing qada tegese maknane manut, ing qada tegese manut sapa sing aslama man para makhluk bisamawati kang tetep ing dalem bumi, ing dalem pira-pira langit, wal ardi lan ing dalem bumi, tau'an krana manut temenan, bila ibain kelawan tanpa nyegah, wakarhan lan manut kelawan nyereng. Semua yang ada di langit dan di bumi itu manut kepada Allah, baik tau'an au karha, baik itu manut secara sukarela, wakarhan lan manut secara paksa, bisaifi kelawan pedang, wa muayanatima lan ningali ing barang, wa muayanatima lan lan kelawan ningali ing barang, yulji'u kang ngungsekake apa ma ilaihi marang aslama, yulji'u kang ngungsekake apa ma ilaihi marang aslama, wa ilaihi wa ilaihi lan marang Allah yurja'una bakal dibalekno kabeh sapa man. Bita idalafal yurja'un diwaca kelawan tak, ana sing maca turja'un, wal ya ilan kelawan ya yurja'un, wal hamzatu tawi lafal hamzah, wal hamzatu tawi hamzah ning gone lafal afa ghairallah niku iku lil ingkari faidah makna ingkar. Maksudnya begini, mengapa kamu kok mencari agama selain agama Islam? Orang yang tidak mau menerima kehadiran Kanjeng Nabi, mereka tetap kufur, tidak mau mengikuti agama yang dibawa oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka itu ditanya oleh Allah, kowe kok melu agama selain agamane Allah, selain Islam itu ngopo? Walahu aslama man fis samawati wal ardi tau'an wa karha. Padahal semua yang ada di langit dan di bumi itu hakikatnya adalah aslama, mlebu Islam. Makhluke Allah sing ning langit ning bumi iku kabeh niku Islam. Baik Islam secara sukarela, tau'an au karha atau wakarha, dan atau yang Islamnya itu karena memang dipaksa oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maksudnya apa? Kata aslama di situ maknanya tentu adalah makna Islam secara bahasa, yaitu manut. Aslama yuslimu itu artinya adalah ingkoda, yang qadu, artinya mengikuti. Semua makhluknya Allah itu tidak ada yang tidak mengikuti Allah, tidak ada yang tidak Islam. Artinya pertama, selain manusia dan jin itu tidak punya pilihan untuk ingkar atau untuk menerima agamanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Menerima atau ingkar terhadap Islam itu tidak bisa. Yang punya pilihan mau Islam atau mau kafir itu hanya manusia dan jin. Insya'a fal yu'min wa insya'a
falyakfur, itu hanya manusia dan juga jin. Boleh Islam, boleh kafir. Artinya kalau kamu mau Islam ya konsekuensinya kamu nanti akan masuk surga. Kalau kamu milih kafir ya konsekuensinya kamu tidak akan masuk surga. Itu namanya tau'an. Islamnya manusia itu boleh memilih secara sukarela, ya mau ikut atau tidak. Tapi makhluknya Allah di langit dan di bumi semuanya itu manut berislam kepada Allah Subhanahu wa ta'ala secara paksa. Artinya apa? Mereka tidak punya pilihan, mereka harus ikut aturannya Allah. Contohnya bagaimana, Pak? Makhluknya Allah itu berislam secara paksa. Ngeten. Allah itu punya hukum-hukum di alam ini. Punya hukum-hukum. Ini benda ini kalau dilepas jatuh, itu namanya benda ini Islam, nyerah kepada aturannya Allah. Dia tidak bisa melawan. Mbok ndek diumbul ke sak dhuwur-dhuwure tetap ndek jatuh. Karena apa? Yang di sini berlaku hukum gravitasi. Itu namanya dia Islam. Ya. Air kalau dipanaskan sampai 100 derajat dia akan mendidih, dia tidak bisa menolak, ya. Itu namanya dia berislam secara paksa, tidak akan ada yang bisa menolak. Ada lagi ulama yang mencontohkan berislam secara karahan itu apa? Misalkan Allah mengatakan wasyamsu tajri li mustaqarril laha dzalika taqdirul azizil alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta adakal urjunil qadim. Itu adalah bentuk Islamnya apa-apa yang di langit dan apa yang di bumi. Allah perintahkan kepada matahari, dah kamu beredar di porosnya, muter terus. Nggih, siap Gusti. Tidak ada yang menolak. Apa? Komar napa niku? Bulan wal qamara qaddarnahu manazil. Allah sudah menetapkan untuk bulan ada manzilah-manzilah seperti rumah-rumah untuk dia singgah, yang itu nanti akan menunjukkan penampakan bulan itu mulai dari kecil, lalu bulan sabit, lalu terus tampak besar sampai menjadi bulan purnama, mengecil lagi. Penampakan yang seperti itu karena Allah menciptakan manazil, ya. Bulan juga ikut peraturan itu dan tidak bisa melawan. Itu namanya walahu aslama man fis samawati wal ardi tau'an wa karha. Nah, Quran sampai mempertanyakan kepada orang-orang yang kafir itu, kowe kok melu agama liyane agamane Allah iku ngopo? Lah wong kabeh makhluke Allah iku pasrah manut karo Gusti Allah, kok awakmu tok sing ora gelem manut. Dan ingat, nanti semuanya akan dikembalikan kepada Allah untuk apa? Diberikan balasan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka nanti ketika apa yang ada di langit dan di bumi ini sudah tidak mengikuti apa yang diperintahkan Allah, pasti kiamat. Pasti kiamat. Bumi sudah tidak berada di garis edarnya, bulan sudah tidak ada di garis edarnya,
Ya, planet-planet Tuhan punya garis edar sendiri. Itu udah perintahnya Allah, kue pokoknya muter neng kene, ojo pindah-pindah. Nah, Allah sudah menghendaki dipindah tabrakan para planet itu, maka terjadi kiamat. Qul amanna billahi wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahim وَمَا أُنْزِلَ عَلَى إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ وَالْأَسْبَاطِ وَمَا أُوتِيَ مُوسَى وَعِيسَى وَالنَّبِيُّونَ مِنْ رَبِّهِمْ لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. Kul ngucapa sapa sira lahu marang ahlu Makkah, ya Muhammadu he Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katakan wahai Muhammad, apa katanya? Amanna iman sapa ingsun billahi kelawan Allah, wa malan ing perkara unzila kang diturunake apa ma alaina ing atase ingsun, wa malan ing perkara unzila kang diturunake apa ma ala Ibrahim ing atase Nabi Ibrahim, wa Ismail lan ing atase Nabi Ismail, wa Ishaq lan ing atase Nabi Ishaq, wa Ya'qub lan ing atase Nabi Ya'qub, wal asbatilan pira-pira putra wayahe Ya'qub, wal asbatilan pira-pira putra wayahe Nabi Ya'qub, auladi tegese pira-pira putrane Ya'qub, wa malan perkara utia kang diparingi ing ma sapa Musa Nabi Musa, wa Isa lan Nabi Isa, wan nabiyuna lan para-para nabi min rabbihim saking pangerane an-nabiyun, la nufarriqu ora bedakake utawa misah-misahake sapa ingsun baina ahadin ing dalem antarane salah sijine minhum saking napa niki nabiyun bitasdiki kelawan benerake, wa takdzibi lan kelawan gorohake, maksudnya sebagian dibenarkan sebagian dikufuri, niku tidak begitu. Wa nahnu utawi ingsun lahu ketue Allah iku muslimuna pira-pira wong kang napa niku manjing Islam, mukhlisuna tegese wong kang murni utawa wong kang ikhlas fil ibadati ing dalam ibadah. Jadi ayat ini Kanjeng Nabi disuruh menjelaskan kepada orang-orang yang hidup pada saat itu bahwa aku ini menjadi nabi. Entoh demikian, apa yang saya bawa itu tidak ada yang menyalahi dari nabi-nabi terdahulu. Saya iman kok kepada Allah, tapi saya juga diperintah untuk beriman kepada apa saja yang dibawa, yang diturunkan kepada nabi-nabi sebelumnya, ya, kepada apa yang dibawa kepada Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Nabi Ishaq, Nabi Ya'qub dan keturunan-keturunannya, bahkan apa yang disampaikan kepada Nabi Musa, Nabi Isa dan semua para nabi. Kami ini beriman kepada mereka.
Artinya prinsip dari agama Islam, istilah orang-orang yang modern sekarang, hubungan antara agama yang dibawa oleh Kanjeng Nabi dengan agama nabi-nabi sebelumnya itu ada prinsip namanya, istilah mereka itu continuity and change. Ada yang berkelanjutan dan ada yang berubah. Yang berkelanjutan apa? Sistem akidah keimanan itu dari Nabi Adam sampai Nabi Muhammad sama, semuanya mengajarkan la ilaha illallah, itu sama. Tapi untuk syariat yang sifatnya furu', yang bersifat hukum, yang berupa hukum-hukum, itu sebagiannya ada yang berubah. Tapi yang merubah itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada yang istilahnya, ada yang mansukh, ada yang nasikh, ada yang hukum yang ada pada umat terdahulu itu dinasakh, dihapus, diganti dengan hukum yang lebih baik. Ya. Manansah min ayatin au nunsiha na'ti bi khairim minha au mithliha. Aku tidak menghapus suatu ketentuan hukum yang ada pada umat terdahulu dihapus oleh ketentuan yang ada pada Al-Quran, kecuali yang didatangkan yang lebih baik. Contoh seringkali saya sampaikan, dulu syariat Nabi Musa, kalau orang dosa besar mau tobat harus bunuh diri. Oleh Kanjeng Nabi, syariatnya Kanjeng Nabi sudah dihapus dengan apa? Ayat wala tulku biaidikum ilat tahlukah, jangan kamu menjatuhkan dirimu kepada kehancuran. yang apa namanya, yang Nabi katakan la nufarriqu baina ahadim minhum, itu maknanya Islam ini mengimani semua nabi, tidak boleh dipilih-pilih, yang satu dipercaya, yang satu tidak. Nah ini umat Yahudi dan umat Nasrani itu kelemahan mereka itu adalah menolak sebagian nabi yang mereka tidak percaya. Orang Yahudi waktu kedatangan Nabi Isa ya juga ditolak, berarti dia termasuk nufarriqu baina ahadin minhum. Orang Nasrani dengan demikian juga menolak ketika kedatangan Kanjeng Nabi, juga mereka menolak. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nazala lan temurun fiman ing dalem wong irtadda kang murtad sapa man, walahiko lan nyusul sapa man bil kufari kelawan pira-pira wong sing kafir. Ayat berikut ini turun ketika ada orang murtad. Apa sing turun? Wa may yabtaghi ghairal islami dinan falan yuqbala minhu. Waman lan utawi sapane wong, di zaman akhir niki akeh wong gampang napa murtad, konversi kepada agama lain. Yabtaghi kang amrih utawa nyupre sapa man ghairal islami ing liyane agama Islam, dinan ing dadi agama, falan yuqbala mongko ora pisan-pisan ditampa apa ghairal Islam ya. Fala yuqbala mongko ora pisan-pisan diterima apa ghairal Islam minhu saking man, wa huwa utawi man fil akhirat ing dalam akhirat
iku minal khasirina setengah saking pira-pira wong kang rugi lima sirihi krana nggon baline man ilan nari marang neraka mu'abbadah niku nggone sampean ana ale apa al mu'abbadah apa mu'abbadah al mu'abbadah oh nggih sing bener ana ale niku kan kula lima siri krana nggon baline man ilan nari marang neraka al mu'abbadati kang dilanggengake alaihi ing atase man iki peringatan orang-orang yang murtad keluar dari Islam lalu mengikuti mencari agama selain Islam, diingatkan oleh Allah, barang siapa yang mencari agama selain Islam, maka agama yang selain Islam itu tidak akan pernah diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan di akhirat nanti dia akan menjadi orang yang rugi. Karena apa? Orang murtad kalau tidak tobat pasti masuk neraka. Na'udzubillah min dzalik. Zaman modern saiki niki ya akeh wong sing mlebu Islam, tapi juga tidak kecil jumlahnya orang yang murtad. Ya, banyak orang yang murtad. Karena apa? Satu, mungkin pengaruh ekonomi, mergo wong Islami dhewe nek ana wong Islam liyane sing ora iso mangan, ora gelem bantu, akhire sing bantu niku wong liya, mergo diapiki terus karo wong liya, akhire napa? Akhire katut, akhirnya terus dirayu-rayu wis daripada kowe nanggone Islam, wong Islam kanca-kancamu ya ora ana sing peduli karo awakmu, saiki malah kanca-kanca Kristen utawa agama apa nggih, ini sekedar contoh saja. Ning aku sing ora Islam wae perhatian sama kamu, kanca-kancaku ya padha perhatian sama kamu. Yuk mlebu Kristen wae misale ya. Akhirnya manut hanya karena apa? Karena kepentingan persoalan duniawi ya, ini diingatkan oleh Allah. Maka seburuk apapun keadaan kita, maka jagalah jangan sampai seburuk apapun kondisi ekonomi atau kondisi kehidupan kita, jangan sampai kemudian meninggalkan agama dan keimanan Islam, keimanan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini berita-berita artis-artis niku kebanyak yang hanya karena kepingin menikah dengan pasangannya yang lain agama atas nama cinta, maka dia keluar dari Islam ya, mengikuti agama pasangannya. Ya Allah, na'udzubillah min dzalik. Pasti orang itu akan merugi. Kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa syahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinat wallahu la yahdil qaumadh dhalimin. Kaifa hale kepiye aila yahdi tegese ora nuduhake sapa Allah Gusti Allah
kauman ing suwiji kaum kafaru kang padha kufur sapa kauman ba'da imanim ing dalem sause imane kaum napa niku kauman wa syahidu lan padha nekseni sapa kaum ay wa syahadatuhum wa syahidu ay wa syahadatihim ba'da imanihim wa syahidu ay wa syahadatihim tegese ing dalem sakwuse nyeksenine kaum annar rasula ing setemene ta Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku hakun kang bener waqad ja'alan teman-teman wis teka hum ing kaum apa al-bayyinatu pira-pira hujjah apa al-bayyinatu pira-pira hujjah kang pertela al-hujjaju tegese pira-pira hujjah al-zahiratu kang pertela-pertela ala sidkin nabi ing atase temene Kanjeng Nabi wallahu ta'ala Allah iku la yahdi ora nuduhake sapa Allah al qauma ing kaum adzalimina kang padha zalim ai al kafirina tegese pira-pira wong kafir. Ya kalau orang itu tadinya sudah beriman, sudah mempersaksikan bahwa Rasulullah adalah orang yang benar jadi Rasul, ya, dan sudah didatangkan kepada mereka bukti-bukti yang nyata, mereka kok kemudian malah murtad, tidak mau percaya, ya sudah, wallahu la yahdil qaumau zalimin. Ini yang menakutkan. Wong kadung murtad terus ora oleh pituduh meneh. Naudzubillah min dzalik, kehidupan akhirat yang begitu lama, yang khalidina fiha abada, mereka tinggalkan hanya demi kepentingan duniawi. Ulaika jazaa'uhum anna 'alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in khalidina fiha la yukhaffafu 'anhumul 'adzab la yukhaffafu 'anhumul 'adzab wala hum yunzarun illa alladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Ulaika utai mengkono-mengkono ulaika utai mengkono-mengkono al-qaumad zalimin. Ulaika utai mengkono-mengkono al-qaumad zalimin jazaa'uhum iku utawi piwalese al-zalimin iku anna alaihim sak temene iku tetep ing atase al-zalimin laknatullahi utawi laknate Allah wal malaikati lan laknate malaikat wan nasi lan menungso laknate menungso ajmaina hale sekabehane. Wong kok murtad ora gelem kembali kepada Islam, maka balasannya apa? Tadi yang diterangkan dalam ayat sebelumnya, yaitu gagal untuk masuk surga, malah langgeng di akhirat. Yang kedua, mereka dilaknat oleh Allah, dilaknat oleh malaikat,
dilaknat oleh seluruh manusia. Masya Allah, kabeh ikut melaknat. Wong nek dihukum ora ana sing ngerti, wong mlebu penjara ora ana sing ngerti niku ora pati napa jenenge isin. Tapi dihukum kok di kabeh wong weruh, menungso kabeh weruh, tanggane weruh niku tambah isin. Padha wong mlebu neraka kok kabeh wong nglaknat, kabeh menungso nglaknat, Allah melaknat, malaikat melaknat, tambah lorone tenggene neraka. Khalidina fiha la yukhaffafu anhumul azab wallahu a'lam bissawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.